Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah bayanu anna al-afdala wa ghalabatul khauf awil ghalabatir raja aw i'tidalahuma. Utebab nerangke baca jujur waya juz ayu qala mutlaqan waya juzulan unang apa yukola yang tersapake mutlakon kelaman mutlak. Al khaufu afdal, al khaufu tawi khauf sifat wedi ku afdalul utama. Ala takwil ngatasé takwil ngaliake makna, ala takwil ngatasé takwil ngaliake makna atau alasan alladzi yo perkara yuqad sapake alladzi apa al khubsu utawi roti ku afdalu iku utama mina sukan jabin saking jamu telon, mina sukan jabin saking jamu telon. Napa jamu telon? Kunir, madu, terus endog. Kunir, madu, endog, jamu telon. Ini bisa kanggo ngobati penyakit kuning. Yu'alaju, karena bisa diobati bil khubsi sebab roti apa maradul ju'i apa sakit saking luwe, sakit saking lapar. Wabil sukan jabin dan sawan obat sukan jabin jamu telon. Kepine unir poke, madu lan telur. Apa maradus sofroi apa penyakit kuning. Au wa maradul ju' utawi sakit saking lapar iku aghlabu iku lindih wa aksaru lan luwi akeh, maka fal hajatu mangka utawi kebutuhan ilal khubsi marang roti iku aksaru iku akeh. Fa huwa mangkote khubzu iku afdhalul utama. Fa bihadzal i'tibari ma kelawan ikilah nembungake ghalabatul khauf utawi banget atau ngelindih atau banget wedi iku afdhalul utama. Di anal ma'asya satune pemaksiat wal ikhtirar dan kebujuk saking nafsu, hurur ikhtirar kebujuk alal khalqi ngatasé makhluk iku aghlabu iku luwih lindih luwih ngalahake. Wa inudira lamun den pandeng direnung apa illa matlail khaufi apa marang nggon metune wedi warraja ilan ngarep-ngarep, maka parroja umantawi arep-arep iku afdhalul utama. Dianal saya roja iku mustafan mustakon nggih li'anna roja iku mustakon iku kang den brantani arep-arep mimbah rahmati saking rahmat kang kaya segara. Nah istisqa mustakon berarti digawe ombenan keng nggih. Parroja mangkote roja iku afdhalul utama li anasan roja iku mustakon iku dadi nggon ngombe nggon ombenan
Min bahri rahmati saking rahmat kang den supake segara. Ngoten niku. Wa mustaqal khaufi utai kang den ombeni atau kang den gawe ngombe saking khauf iku min bahril ghadabi nggon ngombe niku. Wa mustaqal khaufi itu nggon ngombe sifat khauf iku min bahril ghadabi iku saking ghadab jengkel marah kang den supake segara. Wa man utabane wong kula hadha nglirik sapa man min sifatillah saing berapa sifat Allah taala ma ing barang yak tadi kang natar poma ma ing barang yak tadi natar ma'alutfa ing sifat welas war rahmatalan tegese rahmat kanat mangkana pal mahabbatu apa demen sifat demen aling teman iku aglabu iku ring lindih luwih ngalake wale saorana iku waro al mahabbah sakmburine sifat mahabbah sifat demen apa makomun apa makom apa derajat sing duwe dhuwur langka. Jadi makom yang tertinggi adalah mahabbah cinta. Nah cinta Allah taala wis laka bandingane. Sebab menurut Umi Kulsum dalam nyanyian amarul adab adabil hub, sepait-pait siksaan adalah siksaan cinta. Ini jare Umi Kulsum. Amarul adab adabil hub. Oh, sama-sama saya ngerti artinya beli. Kalau kena Umi Kulsum, mulane kula mobilnya nyetel Umi Kulsum terus. Jadi sepait-pait siksaan adalah siksaan cinta. Mulane nang koran anak bocah cintane diputus langsung ngobong awake dhewe. Tapi kalau sudah cinta kepada Allah luar biasa. Tidak ada yang disenangi di dunia ini kecuali hanya mahabbah kepada Allah. Itu artinya Umi Kulsum mengatakan zatul ilahi laisa sifatun aqsa min sifatin li anna hubbal khair li anna hubbal khair yaqdi amarul adab adabil hub. Oh niku sampean tahu krungu beli kowe anu tembangane Umi Kulsum ini. Sampean krungune tong amarul adab adabil hub niku. Jadi kula badhe wangsul niki wa yajuzu ayyuqala mutlaqan. Kalau ingin dijelasaken luwih kuat ndi luwih hebat ndi antarane mahabbah karo khauf dijawab oleh Imam Ghazali itu sama dengan pertanyaan aden roti karo banyu luwih afdal ndi. Itu maka kemarin sudah dijelaskan roti afdal itu bagi wong sing lagi ngelih, banyu afdal bagi wong sing lagi ngelak. Wong lagi ngelak dinene roti tambah seret. Nah, sayang manten panadin wong lagi luwe lagi kempong dene banyu, maka tergantung dengan kebutuhan saat itu. Wa ini stawaya fahuma mutasawiyan. Maka kalau ingin dijelaskan apabila yang mengalahkan hati itu adalah penyakit rupane ngerasa ayem saking siksaan Allah
lan kebujuk rumangsane amal iku akeh, kebujuk kelawan jembar rahmat Allah. Wah, wis kita satitik dosa titik kenapa ikhtirar kebujuk, hurur, penyakit hurur, rumangsa amal akeh, maka khauf itu lebih afdal. Wingi jelasaken. Tapi apabila yang lebih ngalahake nglindi niku adalah putus asa dan tidak ada harapan untuk diampuni Allah, maka pasanglah obat yang ngauni sifat roja, harapan. Begitu juga afdal roja ingkanal ghalib al abdi, apabila yang mengalahkan kepada hamba itu adalah maksiat, maka fal khaufu afdal, maka takut itu lebih utama. Niki wis nggih. Wa yajuzu ayyuqala mutlaqan, dan boleh dikata mutlak. Artinya mutlak pripun? Tergantung kebutuhan. Afdal padha-padha afdale, roja ya afdal, dan lan khauf juga afdal, iku aren mutlak. Maka al khaufu afdal, maka khauf itu lebih afdal ala takwil, pada alasan kalau memang ibadahnya wis akeh sehingga hurur kebujuk dengan perasaan yang hebat sendiri, perasaan paling amale akeh, itu namanya hurur, penyakit kebujuk oleh nafsu. Maka khauf itu lebih afdal, meletakkan sifat takut itu lebih utama. Nah, dan itu ala takwil alladhi yuqalu fi al-khubz afdal minan sukanjabin, sebagaimana yang diucapkan takwil, roti lebih afdal daripada jamu telon, kunir, madu dan lor. Lah maka panjen iki nyong inung jamune ora mangan si pipen, harus seimbang. Ya jamu iya ya ada sari makan, mana ngerti yang sakit wis ora doyan mangan, garing ngarep-ngarep turu ning sore semboja. Karena wong sakit kok tutup beli gelem mangan, wis disiapaken welawon. Sumber sehat niku ya mangan si gelem. Tak artine obat balbel obat malah tambah rusak dateng lambung. Maka kalau kita berbicara tentang obat ya penting, dan kemudian roti ya penting, makanan penting, maka kadang-kadang ada obat yang dimakan sebelum makan dan ada yang setelah makan. Nah, kalau obat diberi sebelum makan itu pasti obat perangsang atau obat pelapis. Bagi orang yang kena emah biasanya dinai obat sebelum makan itu bentuknya enggal kaya nopo aci putih, itu untuk memoles lambung, mengawali sebelum ada makanan. Niku tapi keliru, wong buta huruf sing donge sadurung pemangan. Nah, sawise sing sadurunge malah sing sawise sing dandangin, iku bisa tabrakan, kontradiksi. Maka di sini akan saya bentuk dengan filsafat, filsafat memarisi sunawal kitab. Sebagaimana kita itu makan baca basmalah, ini kena segala sesuatu, ta'aluknya bismillah itu ada huruf jerbah. Jadi bismillah kelawan nyebut asmaullah akulu. Oh, tergantung ta'aluknya disimpen fi'ile. Nenyong pan mangan berarti bismillah, ini ada akulu arep mangan ingsun kelawan nyebut asmane Allah.
Lah nalika nyong pan sembayang bismillah berarti usolli arep salat ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Mulane nang Al-Qur'an Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra, baca dengan menyebut asmamu. Berarti lafaz bismillah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq berarti ada kalimat qara'a. Qara'tu bismillahirrahmanirrahim. Arep maca ingsun kalimat bismillah. Lha mane nyong pan adus bismillahirrahmanirrahim ay aghtasilu arab atus idun kelawan nyebut asmana Allah. Pan manjing masjid bismillahirrahmanirrahim ay adkhulu bismillahirrahmanirrahim. Niku mulane dalil bismillah. Pan mangan bismillah. Kalau kita selalu menyebut Allah, Allah lah yang memberikan awas wa idza maritu fa huwa yashfi. Bicara Nabi Ibrahim, apabila aku sakit engkaulah Allah yang menyembuhkan. Berarti bismillahirrahmanirrahim pan mangan obat dudu obat sing maraken kelawan bismillah nyebut asmane Allah. Paham betul niki? Niku namung asbab. Obat asbab. Minum banyu sing kiai itu hanya asbab kemauan, ndak ada zat yang menyembuhkan. Yang menyembuhkan adalah Allah. Mulane kan Nabi merintah kullu amrin dibalin yalba'u fi bismillah bahwa astag. Khauf itu sendiri apa sih? Bolak-balik khauf. Rasa panasnya hati sing wis ngaten panasnya hati menimbang akibat yang berbahaya. Niku khauf. Contohnya anak geni mulat-mulat. Wah, neng umah memane, neng buri umah pawon kebakar. Itu punya rasa panas, Pak. Neng dada panas. Panas ini karena melihat akibat. Deleng akibatnya. Loh, kita umahnya hancur. Loh itu. Kita kok bersih habis. Tapi kalau orang itu tidak rasa punya cinta marang dunia, orang getir-getir acan. Dunia nih kok bisa kayak maning, esak ke tukang, neng toko anak. Kowe makom wis dudu makom nyong. Makom kuburan itu. Jadi apabila panasnya hati melihat sesuatu gejolak yang akan mengantarkan akibat buruk, itu namanya khauf, takut. Nah, ini ukur kamanet niku. Soalnya ini mangke kula dinten Jumat ada seminar tasawuf menurut pandangan Imam Ghazali. Niku penanggung jawabnya Kiai napa Muhtadi Dimyati dan Kang Said sebagai mursyid Torekoh niku Habib Lutfi kalian Profesor Doktor mantan niku As'ad mantan As'ad sinten niku sanes sing Jogja. Nah, kula pengen damel makalah. Kula lagi utak-utik cukutan sing dindi ora. Apa ada sumbernya tentang tasawuf, apa ada sumbernya tentang thariqah. Sudah saya tulis semua. Mangke kula badhe kengenan larek nulis mangke dalu. Wis dados. Nah, niki kula badhe nyampaikan. Gampangan ngene lah. Panasnya hati memandang sesuatu yang akibatnya madharat itu adalah khauf. Tapi ada orang yang takutnya itu pada dini agama, dini bukan duniawi. Jadi orang apabila khauf tentang su'ul khotimah, bakal nyong ngermati niku diakhiri dengan baik atau buruk, itu sudah menjadi retak dalam hati sehingga goncang kalau ingat nyong bakal mati su'ul khotimah atau husnul khotimah. Loh, itu ada sebentar orang yang selalu berhati-hati kehidupannya namun mikiri akhir umur tok, bukan bisa masalah ilmu. Sebab gangguan setan itu ngaton Pak menjelma katon bapane. Nggih. Kon
pengen selamat ge melu aku. Katone bapak, ya nyong nggih mantuk, padahal itu setan. Jadi paling sulit itu orang menghadapi kematian. Rasulullah mawon langsung Allah wahwin alin sakartil maut niku sampai kan gemetar, deg, ingat akan umatnya, bisa beli jaga gangguan setan. Maka khauf itulah tidak hanya sebatas nyong wis bangun masjid bangunan nyong penuh sing nyong. Tidak punya rasa khauf. Kaya-kaya masjid pasti menjamin surga. Tidak. Kalau kita kembali akhir umur, rasa panas nek deleng nek nyong begitu dicabut nyawane, ternyata kalau suul khotimah langsung diarahkan ke neraka. Tapi harus seimbang. Nek khauf kok ora mikir apa-apa, anake ora sekolah kena ora mikiri wiridan wae. Bukan ana sifat rahmat Allah Ta'ala nempel. Ana sifat harapan, roja. Loh, itu keseimbangan. Mulane wingi kan ditangkan alhamdulillah ngomongkan alhamdulillah munafik yo nggih. Dari Abu Bakar jangan gue ora, alhamdulillah ora munafik. Kang Wahib ora weruh ya plongotok wong ora mangkat. Ning ngaji aja arang-arang. Ada nyambung. Episode awal kalau kedua orang ketemu ya orang nyambung. Nah, alhamdulillah munafik, alhamdulillah. Abu Bakar kon durung lam yunafik alhamdulillah. Boleh. Wong yo ngadepi kanjeng Nabi bisa nangis tuh ketemu kalau keluarga ora nangis. Mlayungannya Nabi. Nabi alhamdulillah munafik kanjeng Nabi lam yunafik alhamdulillah. Alhamdulillah durung munafik. Ngoten niku. Are kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah sa'atan wa sa'atan. Walakin ya alhamdulillah sa'atan. Ya sawaktu eling ning Gusti Allah, sewaktu eling ora eling Gusti Allah. Maka kehidupan itu tergantung dengan banyaknya amal. Ya eling ning Gusti Allah ya dirata tambahilah. Bar salat kula magrib 3 rakaat. Digawe sarokat samenit kayong hebat. Ngedadi imam ta iya niku kula. Ngedewe kan dulu surat sing pendek-pendek nggih. Inna a'toina karkulhu niku. Nek imam ta ora ya gaya magrib macane warung salat, tapi 3 ayat tok blencing. Ora ya juga te Quran ning dhuwur. Tengah-tengah tapi nek kena sampai mana maca surat Munafikun 2 ayat tok, manane kosong. Suka sing sempurna ayate. Ina atena mbak lumayan sempurna. Daripada ono ya surat Al-Mulk dibule ngoten tabarakalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wallahu ghafurur rahim dan semandek Allah Akbar percuma. Nah, wal ghafurur rahim dan apa pirang-pirang ayat ngoten niki ya sing apik ta sing wis ana mufassal. Wis disediani Quran niku mufassal. Nah, umpamane magrib ya maca was-samaa'i dzatil buruj. Selesai, enak. Was-samaa'i dzatil buruj wal yaumil mau'ud wa syahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud an-nari dzatil waqud idhum 'alaiha qud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud wa ma naqamu minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid alladzi lahu mulkus samawati wal ardh wallahu ala kulli syai'in syahid. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adzabu jahannam wa lahum adzabul hariq. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtil anhar dzalikal fawzul kabir.
inna batsya rabbika lasyadid innahu huwa yubdi wa yu'id innahu huwal ghafurul wadud. Dan fa'alul lima yurid hal antaka hadithul junud fir'auna wa thamud balil ladina kafaru fi takdzib wallahu min waraihim muhit bal huwa fi qur'anin majid fi lauhil mahfuz. Allahu akbar. Enak ragat. Ragat keduanya was-samaa'i wat-thariq runtut. Mau atas wasama idatul burd mendur amaya tasaalun wanyat runtut mengingsor. Rokat yang kedua wasama iwat-thariq wa ma adraka mat-thariqun najmus tsaqib in kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz falyanzuril insanu mimma khuliqa mimma dafiqin yakhruju min bainis sulbi wat taraib innahu ala raj'ihi laqadir yauma tublas sarair fama lahu min quwwatin wala nasir was samaa'i dhatir raj'i wal ardi dhatis sada' innahu laqawlun faslu wa ma huwa bil hazl innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahil kafirina amhilhum ruwaida. Insyaallah maghrib 5 menit. Uroyoyohan juga dhuwur 3 ayat tok. Jengkelit kaya Afrika. Ingine sembayang hebat lah wonten niku. Wonten jamaah aja hurur aja kebujuk. Sangaramatan para rid terus monggo. Kita itu harus menyesuaikan antara ngaten khauf dengan roja. Sekarang terusakan. Id yu'alaju bil khubzi maradul ju'. Nah, sini kita. Boleh. Jangan mengatakan utama sukan jabin, utama obat daripada makanan. Nanti dulu. Kadang-kadang id yu'alaju bil khubzi maradul ju'. Karena sakitnya kempong bisa ditambah dengan roti, nganggo bubur, nganggo sega. Wabis sukan jabin maradus sofro. Dengan jamu telon, nekanan jamu turun mana obat-obatan kimia. Maka untuk mengobati penyakit kuning termasuk itu pakai kunir, madu, kemudian telur. Tapi yang bagus sing apik malah telur putih-putih canes kuning-kuningnya. Kuplek. Niku kanggo penyakit kuning. Jadi kebutuhan itu. Nah, kalau sudah ada persiapan ngoten enzim yang masuk di dalam nuwun sewu lambung, maka terwujudlah asam lambung. Asam lambung akan keluar untuk menerima obat, untuk menerima jamu, diserasikan dengan otot yang mengantarkan darah putih ke jantung, yang mengantarkan darah putih ke liver. Maka penyakit itu setelah minum jamu sudah ada makanan, itu dua-duanya butuh, maka bisa mengangkat. Penyakit bisa disingkirkan melalui lewat liver. Nah, racun-racun masuk ke liver, kemudian disadorkan ke ginjal. Ginjal menjadi cairan. Itu artinya dalam kehidupan proses ibadah diawali dengan basmalah, itu akan mengikat seluruh organ manusia itu selalu disentuh dengan Allah. Sebab Allah itu tidak bisa berubah, dibuang hamzah macane lillah, miliknya Gusti Allah. Coba hamzah dibuang, macane piye? Lillahi. Coba lamnya dibuang, lahu. Sana maknane. Lahu isim domir. Lahu miliknya Gusti Allah. Lamnya dibuang, hu adalah dia, Allah. Maka kalau ucapan bismillah selalu akan merasuk di dalam jiwa dan disertai dengan rodail kotoran-kotoran hati, sifat sum'ah,
cari nama dibuang setitik, senang dipuji dibuang setitik, takabur dibuang setitik, dibuang kabur bisa, hasude dibuang setitik, hasude dibuang setitik, hasud iri hati dibuang setitik, terus apa, lamunan dibuang setitik, nanti akan masuk pasti akan terhindar dari penyakit-penyakit. Maka kan subur, zikir itu akan menyuburkan hati dan akan menggerakkan jiwa kita menjadi tenang. Sebab nuwun sewu, kalau kita sering kurang turu, berpengaruh ora doyan mangan. Kalau tidak doyan mangan, kena pengaruh kurang turu, hanya lambung itu kosong. Maka lambung akan sentral datang saraf zikri, saraf ingatan, saraf kecerdasan, saraf keseimbangan itu akan mengendor, maka akan terisi oleh bayangan-bayangan yang pernah dibaca dan pernah dilihat. Wong edan itu sing riku. Dudu mone setan manjing, setan kemerayangan, enggak. Bayangan dulu idrok surah, idrok tasawur. Awas. Ngaten memori-memori yang dulu pengen duwe mobil ora kelakon. Iki kok diisi itu dari kekosongan itu, maka ngecomrange mobil, ngecomrange dunia, ngecomrange sing tiang niku cinta ora kesambung, engko ngecomrange gambare bocah wadon ka mau. Dudu setan, dudu, Pak. Tapi memori yang telah masuk dalam jiwa manusia itu menurut tasawuf. Maka kalau sering diawali dengan bismillah, gambaran-gambaran duniawi masya Allah tidak akan masuk dalam dada kita. Mulanya sunahkannya Nabi mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Panmangan bismillahirrahmanirrahim. Maka apabila kekosongan di dalam otak memori kita tidak akan terisi selain Allah. Kalau diisi selalu dengan Allah, maka akan menjadikan jembar pikirannya. Alam nasyrah laka sadrak. Niki kanda jeruan. Jadi pengobatan orang-orang yang sinting itu tidak semua itu ucapan setan, ucapan sendiri. Memori-memori yang dulu akan mengisi otak yang kosong dari sering ora turu. Piben mulane kapan turu maca ayat kursi, surat Ikhlas ping 3, Al-Falaq An-Nas ping 3-an. Kelingo damukna nang epek-epek mulai dari umbun-umbun ditaruh ngaten. Sadamene terus umbun-umbun tek lah ditarik mengisor. Sampai dugi teng selamakan. Insyaallah dijaga karo malaikat. Allahumma citane wau ndalu anak kula. Maring kula sing cilik sing umur 7 tahun, badhe 8 tahun. Alimus Sadat. Ketebuk Melayu. Di sana Sadat wedos bah, wedos. Ya wis kono cilik. Yo panturu maos ayat kursi, maca Ikhlas ping 3, Al-Falaq An-Nas. Nggih, maca. Kangge napa sih, Bah? Endah dijaga malaikat. Malaikat sing perintah sinten? Jaga-jaga Sadat. Dudu Sadat tok sing ndi wong sing maca ayat kursi, Al-Ikhlas, Al-Falaq An-Nas, Gusti Allah merintah malaikat kon jaga. Jaga sinten, Bah? Yen jaga wong sing maca kowe endah jaga kanjengan setan. Setan kalah karo malaikat, Bah. Nyumpan mau nih, iya bukan nyong kalah karo setan, malaikatnya nyingkir. Jadi kesimpulannya, kalau kita mulazamah datang Allah pasti malaikatnya kuat. Maka di dalam dada kita, jantung kita ada 2 bilik, bilik kanan dengan bilik kiri. Bilik kanan itu sudah dikuasai oleh malaikat, namanya Baisuddin, motivasi agama. Yang kiri dikuasai oleh setan, namanya Da'il Hawa, yang mengajak hawa nafsu. Sebagai penengah, itu adalah sentral ilallah. Di dalam ilmu biologi, jantung kanan darah bersih, jantung kiri darah kotor. Hakikatnya darah yang dikatakan darah bersih, darah yang sentral kali Allah dengan sinyal malaikat. Kalau darah kotor itu adalah
yang sinyalnya kepada setan, tidak ingat Allah, tidak ada sinyal Allah, maka dikatakan darah kotor. Jadi seluruh darah beredar, maka masuk ke darah kotor, ke jantung kanan, masuk kiri, dan kadang-kadang dari kanan masuk ke empedu, kemudian kembali, bukan ke liver kembali datang bilik kanan. Maka tergantung dengan keseimbangan khauf dan roja. Jadi waktu roja itu semua akan sinyal ruh rahmatullah masuk, semangat dalam ibadah. Tapi khauf itu apa? Rentang antarane bilik kanan bilik kiri terbentur oleh khauf, ketakutan, maka masuk ke hati. Mulai hatinya panas. Angger wedi hati panas. Karena rentangnya itu tidak diisi Allah, tapi langsung masuk ke hati. Hatinya panas. Mulai dari tenggelam li'annal ma'asi wal ikhtirar ala khaliq aghlab. Pun langsung balik. Jadi penyakit niki kula ngomong manung bingungi sampean. Pokoknya sementing aja pendingin. Bahwa maradul ju' penyakit. Nah niku ada kan wong sakit kena luwe butuhe diobati kelawan roti. Nah nek penyakitane kuning dibutuh obat sukan jabin. Lah wa maradul ju' aghlabu penyakite luwe, penyakite lapar iku luwih nglindih. Waksan akeh fal hajatu mangkau te butuh ilal khubz roti waksan akeh. Bahwa maka khubz afdal utama. Keumumane wong obat karo panganan isi dibutuhi obat. Dibutuhi panganan. Karena panganan itu jare wong saiki darane kebutuhan primer. Tapi obat sekunder. Nah, jadi aglabe kapre wong niku butuhe mangan, mboten butuh obat. Obat suatu-waktu apabila sakit. Fabihada maka kelawan fabihat iktibar maka nan ikilah tembung ghalabatul khauf utang lindie sifat wedi iku afdal utama. Oh, jadi dengan itulah ju' dan itu pengaruhnya kepada diri. Maka ucapan ghalabatul khauf ngelindie sifat wedi bukan ngeli iku afdal utama. Nah, sekarang li'annal ma'asal ikhtirar 'alal khalqi aghlab. Karena kemaksiatan-kemaksiatan yang ada pada diri kita dan kebujuk saking makhluk. Bujuk apa? Bujuk rumangsane amal wis akeh, kebujuk rumangsane yang paling hebat. Ini mana ikhtirar penyakit hurut. Iku lebih ngelindih, lebih mengalahkan. Biasanya maksiat karo kebujuk iku menurut umume wong gampang. Ibadah karo maksiat gampang di. Ayo ora wani jawab. Ibadah karo maksiat gampang di. Gampang maksiat. Soale Gusti Allah taala dawuh fa'alhamaha fujuraha wa taq. Sing pertama niku adalah ilham fajir dingin. Takwane keri. Mulane abot ibadah kudu dimujahadah, diperangi, didorong. Tapi nek maksiat ora usah diperangi, kedorong dewek. Maka iku lebih diutamakan sifat khauf dipasang terus neng awake kula, endaja gampang keblosok neng maksiat, endaja gampang keblosok ngaku hebat, sifat takut dipasang. Itulah. Jadi kebutuhan mangan karo kebutuhan obat esi akeh kebutuhan mangan, kebutuhan maksiat karo taat esi akeh kebutuhan maksiat. Maka sifat afdal dipasang khauf endaja gampang maksiat. Paham? Aja dianggap barlen. Selewingi lagi Jumat wingi. Pintal Ibu Ida pengen ngajak soalnya Pak Narjodiin. Ibu dah belum dugi sampai kula melu upacara teng pendopo. Jare Pak Narjo, maaf
nanti ibu akan datang sosialisasi di Kecamatan Tersana. Jadi saya mewakili mau ngaji dengan Subhan besok. Begitu Bu Ida dugi, wah Bu Ida dugi. Panajo maaf sampean yang ke Kecamatan Tersana. Saya mau ngaji ke Subhan. Wah, akhirnya Panajo bingung, wong wakil apa karo sikil. Ya kudu nurut to, Pak. Keloyong melas men keloyong lunga. Pangkat wonten Kersana. Bu Ida bareng ngaji kali kula wetane kula. Sekda terus Bu Ida terus pinggir kanan kiri Pak Ato. Nah, kok Pak Ato biasa guyon. Begitu saya selesai, ya alhamdulillah paparan ke Subhan, tapi biasanya tulen, nek metu kelalen. Langsung Bu Ida, Pak Ato jangan bilang seperti itu. Saya mencatat, saya pakai HP, saya rekam. Kalau itu berarti menganggap pengajian tidak ada artinya. Oh, nah jasokan guyon. Jadi tulen metu kelalen, orang terima Bu Ida. Oh, biaya eselon 2, 3, 4 senek kayak pirang-pirang kok cukup tulen. Oh, itu. Sing tulen dewek, suruh mangsa dadi kiai masih kena, padahal durung dadi kiai. Di kiai kena ke pokok pengurus NU. Padahal durung kiai-kiai acan. Nah itu Pak. Mulane biasanya ngewong kiai atau anak kiai niku ngeremehaken karo kiai liya. Ngeten niku. Contoh, saya punya mantu. Putrane Ki Fuad Hasyim. Putrane Ki Fuad Hasyim, Mbak. Mantu putu. Kena anak Ki Hasyim silaturahmi ora. Wong tuane mati be ora teka. Sampai hajat ora teka. Karena rumah sakit gede. Lah niki ana wakil sing anake kiai gede, ora bakal tekan ning kiai. Wakil siapa? Wallahu alam bisawab. Nah niki nuwun. Jadi kalau orang merasa kiai, niku nganggep kiai remeh. Padahal sarjana niku maaf, sekolah niku kayak sarung pendek, ditarik mengisor wedele katon, ditarik mendur dengkule katon. Maaf niku sarjana kados niku, Pak. Orang mentok. Agamanya orang mentok. Umumnya setengah-setengah, tapi rumangsanya pada karo kiai. Padahal nggak ditarik, wedele katon. Nuwun sewu panali. Awas. Jadi masih wal ikhtilaf kebujuk nih. Rumangsa pinter kebujuk. Harus dipasang khauf. Jadi maksiat dan rumangsa iku luwih bahaya, maka harus pasang khauf. Takut bukan baik maksiat yang ora diampuran yang Gusti Allah. Bukan baik ibadah nyong, ilmu nyong sing rumangsa wis alim, bukan baik batal lantaran meremehna wong liya. Oh, awas. Jero niki ikhya niki. Wa idza nudira ila matil khauf. Apabila dipandang ila matil khaufi marang gon metune wedi war raja ilan harapan farraja afdal. Kalau dipandang dari sumbernya, sumber keluarnya khauf dan roja, maka roja lebih afdal. Kenapa? Roja mustakon min bakhil rahmah. Sebab roja itu adalah sumber nggon minuman, nggon siraman saking segarane rahmat. Alias segar rahmatnya Allah kang dipadakan segara. Karena rahmat Allah lapang kayane laut. Wa mustaqal khauf utai nggon sumber siramane khauf iku mimbahil ghadab saking segara kan den supake atau ghadab kan supake segara. Jadi luwih jembar rahmatnya Allah daripada ghadabe Allah. Rahmatnya Gusti Allah laksana segara. Niku angger rojane Allah mengharap bahwa rahmat Allah tak menyegara, lebarnya bukan main. Jadi esi akeh. Maka ghadab Allah kan rahmate esi akeh rahmate, Pak. Gusti Allah ghadab tapi satitik dibanding karo rahmate. Paham mboten? Jadi nek dilihat sumbernya khauf dengan roja, maka roja lebih afdal.
Roja lebih utama, mengharap rahmat Allah lebih utama. Sebab rahmat Gusti Allah lebih akeh segaran lebih gede. Tapi nek ghadabe satitik. Maka bukan baik nyong oleh rahmat Gusti Allah, sebab rahmat Allah kaya segara. Tapi walaupun itu ghadab niku ghadabe Allah kaya segara tuh segaran cilik. Si akeh rahmat Gusti Allah. Sebab pertama bismillahirrahmanirrahim disebut Ar-Rahmanir Rahim. Orang nyebutakan sifat ghadabe Allah. Maka kalau melihat sumbernya ghadab dan roja dan rahmat lebih afdal soalnya rahmat niku menjadi sumber siraman alas sumber air dari rahmat Allah kang den sebagai segara. Rahmat Allah lebih amba daripada ghadabe. Maka bukan baik dirahmati oleh Allah sebab saking ambane rahmat titik. Tapi wa inudira wa man la hadha utai sapane wong kula hadha lirik seman min sifatilan sifat Allah taala mayak tadi ing barang yak tadi napa ma'alut fa ing sifat las war rahmatalan rahmat kanat mangkana al mahabbah opo cinta aling atase man iku aghlaba iku luwing lindi. Jadi apabila orang melihat sifatnya Allah dari mengarah menuju ke lutfi, welas dan rahmat, maka terjadinya mahabbah ning Gusti Allah. Angger sampean melirik marang sifat Gusti Allah Rahman, ghadabe Allah karo rahman Allah taala si akeh rahmane Allah. Rahmat Allah si akeh. Kalau memandang saking sifat Allah maka wujudlah mahabbah ning Gusti Allah. Pemurah. Dan apabila kita salah tidak langsung disiksa. Akhirnya mahabbah. Ana bocah wadon ayu pinter lunak. Sing siji pinter jengkelan. Toli gendil pisan. Kira-kira sampean seneng sing bocah wadon ayu ramah. Bocah wadon ayu jengkelan. Kira-kira duwe sifat ndi? Mahabbah. Mesti neng wong wadon sing wujudnya cinta. Gusti Allah sifatnya Rahman Rahim. Gusti Allah pemaaf, Gusti Allah adil, Gusti Allah. Itu akhirnya timbul mahabbah kepada Allah dan sifat-sifat yang baik. Contohnya nuwun sewu. Ning pewayangan. Pewayangan niku biasanya sing dikenal pemurah pembantu siapa? Pewayangan. Kan ora pada kenal sih. Orang tua ngaji Habib Lutfin ya. Sing pemberani, pembela. Sinten? Arjuna. Enggal wong ku seneng Arjuna. Angger wong deleng napa? Deleng film, deleng wayang niku seneng Arjuna sifat-sifat. Padahal Arjunane ya nganggone kulit kepeng petah ora. Tapi kena disebut sifat-sifatnya. Menjadi orang itu cinta kepada Arjuna. Disebut sifat-sifat Allah Ta'ala. Padahal yang gurung-gurung Gusti Allah kayak apa. Tapi sudah disiapkan. Sifat-sifat Allah ngene pemurah. Allah adalah pencipta alam. Maka sesuai cinta. Ini gambaran wayang. Jangan menjelmakan wujudnya Allah Ta'ala. Tapi sifat-sifatnya dulu. Ngeten niku, lha saya bersifat maka pasti akan tahu wujud. Ning Quran lah kalimat Allahu maujudun, Allah wujud. Ndak ada Allah basirun, Allah samiun. Disebut sifat itu. Maka merujuk Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, Al-Bumat Al-Maturidi, berarti ana wujude. Masa ana sifat laka wujude. Paham mboten? Ning Quran sifat-sifat Allah, Al-Qadir, As-Sami, masa laka wujude. Maka ulama ahli tauhid mengatakan wujudullah sifat nafsiyah. Orang usah nyebut zat Allah Ta'ala kayak apa, orang usah. Yang penting yang percaya ana sifatnya Allah Ta'ala, asma'e ana, asmaul husna 99 dan sifat-sifatnya Allah Ta'ala. Maka dengan kenal Allah Ta'ala mahabbah kepada Allah. Jadi luwih apik roja kalau dilihat pada sifatnya Allah.
Titik. Walaisa waro al mahabbah maqamun. Tidak ada di belakang mahabbah makom yang tinggi. Wis wong paling tinggi makom mahabbah karo Allah. Sing penting yo dosa ta ya tetep akeh, tapi tetap mahabbah karo Gusti Allah, sering zikir. Kalau bisa baca Quran, kalau tidak bahasa kita baca zikir, baca sholawat yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun sampun mawon muga-muga manfaate. Lan tungakna mangke dina Jumat kula kali sampai dina Sabtu, muga-muga yang saya sampaikan bermanfaat pada musyawarah yang akan datang. Allahumma amin. Toli ajak keliru. Pendapat-pendapat yang saya sampaikan buatan keliru. Itu tinjuan tasawuf menurut Imam Ghazali. Nah saya ngaraten muga-muga niki kula kabeh namung ngenger butuh rahmate Gusti Allah, maka endah nyong bisa cinta karo Allah. Maka apabila ada waktu sholat jangan ngende-ngende, kena aku cinta kepada Allah. Contohnya sampean diundang ngeten ning pacare umpama biyen lagi nom ngeten mesti bagiane Quran dilereni, penting nekani undangan. Iya ya. Wah, sampean lagi seneng apa main catur apa, tapi insyaallah Allah Akbar. Catur sapira enake. Blah, buang langsung datang ke masjid. Muga-muga nang potongane. Allahumma sampean potongane ibadah kenteng, tapi aja muni tulen metu klalen. Insyaallah nyantol nggih Pak nggih. Allahumma amin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.